lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, Susuga i le Toeaina, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, mamalu maave eseese auauna o le talalelei ua mafai ona tatou mafuta i lenei aso. Liugalua sau faamatalaga e faatalofa atu ai i paia le aiga Salevalasi, tulouna ia le mafuli o le masina. Le gasetoto, le gasolosolo o ao ma le taape o papa, a se faautautaga ia te oe Salemuliaga ma le tautalaga. Maave eseese mamalu o lenei sauniga o aiga ma e pele i le faletua ua taoto mai nei. O le maea ai o lau faalogologo i le aso ananafi i molimau a faletua, le susuga i toeaiina ua afu le galue ma le tautua, faapea molimau a le Ekalesia na ou manatu ai, sina avanoa lava i le taeao nei, ae le i sasau le tuumuli faatali mai le oliolisaga o nefunefu i magiagi. E ao lava ina fai atu se upu a le aiga o Nefunefu mai Saanapu. O Mulitalo Tavita Uelese Amosa lea e tautala. O au nei o lo o tausia le aiga i Saanapu, o le faasinomaga lea o le aiga tama o Nefunefu. O Nefunefu na fanau mai i matua faifeau. O Petaia Uelese Mulitalo o lona tama mai Saanapu, a o lona tina o Mamapo Misa mai Falelatai. O Petaia la e i ai lona uso matua o Uelese le igoa o lou tama lea. O le faia lena maua, tusa e tausoga muamua pe first cousins. Ae eseese o ma faaiu. E alu lava Nefu ia ia Petaia Uelese Mulitalo, ae alu au nei ia Uelese Amosa. E mafua, e i ai le tuafafine o le tama o aualii ia o Petaia ma Uelese e igoa ia Avasa. Fai mai le tala, na i ai le faifeau na alu atu i Taga e saili se e tau ai lona loto, uma Salafai nei e leai. Lavasa atu i Aana faatoa maua i Saanapu i Safata le tamaitai lea o Avasa, lea le faletua o Amosa ma le aiga o Yao i Taga nei. O ia lea na vaetama i lou tama e mafua ai ona ese lou faaiu mai le aiga o Mulitalo i Saanapu. Lea lava ou te faaiu ia Uelese Amosa. O le uiga la o lau faamatalaga Taga, e le o se tama a Sefutu lea e tautala na tafea, po o se tama a Sefee, o au o le tama a Tutula ma Tutula, pei o upu i Fualuga. Ou te tautala ma le faaaloalo tele. O le molimau ananafi a le afioga ia Misa, fai mai na faaigoa le teine lea o Nefunefu e lona tuaa. O le maota lea o Misa i Falelatai. Fai mai o le maota na maua le igoa ina ua mapu teisiana ina ua maea fefolituaai i taua ma fevaevaeaiga i misa na feagai a o taumafai e atiae le nuu lea o Falelatai. O lona uiga, o Nefunefu o le maota o le amataga o le manumalo. Ae e i ai le tusi foi lea o le Faatonu Upu lea a le Komisi o le Gagana Samoa. A outou tagai i ai, o lo o faamauina ai. O le isi uiga o le upu nefunefu, fai mai, o le vaega lea pe a fua le laau o le sigano foi lea pe a matua le paogo ua tau le sigano. E i ai le vaega e pei e paepae iila e faaigoa o le nefunefu. Mafua ai upu e masani ona faaaoga e toeaiina, ua nefunefu a sigano o le mafutaga ua lalelei naua ona foliga. O uiga ia o le upu nefunefu mai o i Falelatai, ma le uiga lea nefunefu o le sigano i le vaogagana o le tatou gagana Samoa, lea na matua molimauina i le aso ananafi. Ae na o le lua lava upu na ou sau e fai lau molimau e faamatala ai uiga o le teine lea. Lea na matua tautino e se tasi o ona uso matua ananafi, fai mai a o i ai tafitoala i le mea sa faifeau ai o latou matua lea o Petaia ma Mapo. Fanau mai le teine lea o Nefunefu e lona ono i ai le fanau e toasefulu a le faifeau. Ae ese ai lava ona foliga e putaputa pe lapotopoto ma lana amio e faasososo. E valaau lava la e loomatutua o Tafitoala, o fea le soso lea? Ae fai mai le molimau a le isi ona uso matua, fai mai, a faatulaga i tulaga o fua faaleatamai o le poto salalau, latou uma lea le fanau o Petaia ma Mamapo, e aupito itiiti lava ma faatauvaa Nefunefu e vaivai i tulaga tau poto salalau academic. O lona uiga, na sau Nefunefu i taga le galuega o le soso. Na sau o ia e vaivai. A o le faalogologo i le aso ananafi, te i lava le faalogo i molimau. O le fesili la na ou tuufesili ai lava ma ou alu ma anapo ma ou mafaufau i ai, o gafea o le olaga o Nefunefu na liliu ai le Nefunefu e fai ma malamalama e galue le talalelei? E tasi lava le tali, o le fatuaiga tausi a outou toeaiina o le Pulega ma le Matagaluega. O upu ia na aumai i le molimau a faletua a faifeau malolo. Na ou molimauina foi i le aso, i lena vaiaso le sauniga i Matootua a le Ekalesia mai Saanapu, na i ai le susuga ia Tavita Loma ma le faletua. Matou feiloai. Feoloolo foi si ou masani i le susuga i le toeaina, avea ma Taitaifono. Faafetai lau susuga Tavita Roma ma le faletua. Fai mai le molimau a le faletua a Faasavala, o mea lava e tasi, faafitauli sa feagai ma le vaivai sa feagai ma Nefunefu, ae na fesoasoani i ai paeaiga ma le saofaiga mamalu a outou le au toeaiina. Ua outou liliu le nefunefu e faasososo ma valea ma vaivai tulou, e fai ma nefunefu o le manumalo. Le Ekalesia i Taga, faamalo faafetai. Ae le i see ese lava lau upu ma le susuga ia Faasavala ma te au aoga i Sagaga. Tasi lea tama aoga o le saoasaoa ia. Matou faapea, a le mua, e tele ni ai e maua o le matou au lakapi. A o se faalavelave o le faifeau lea, e tumu i le faaaloalo. A vaai atu loa ua foufou mai se isi e pue ia, ona foai lea i ai o le polo. Lea lava na ou matau i le sauniga ananafi, lea lava e aumai ona uiga faaaloalo lava lea ma le tamalii, ae faafetai ua ma toe feiloai ma vaavaai atu i le susuga ia Faasavala. Ioe. Ae taatia ia le susuga i le toeaina lea i ona luma mai ia Tauiliili, leva ona ma galulue i le Komiti Aoga. Tasi lenei Taitaifono saua le leo ina ia lelei aoga a le Ekalesia. Ae pei lava na alu ese loa Palemia ma le Komiti, ua tau faaletonu aoga a le Ekalesia. Ae ui i lea, ia pei o nai faamatalaga fiafia lena. Lea la ua oo mai i molimau a le Ekalesia i Taga. Taga, faafetai. O a faigata na oo mai ma le teine vaivai lea mai Saanapu ma Falelatai, vaeane le susuga i le toeaina ia Semalu, ae na outou saili lava se mea e seu ai i aso malu, pei o upu o le faasinomaga o le Maopu a Salevalasi. Lo outou alofa ma lo outou agalelei, o foliga vaaia lea o alii alofa i faleupolu. Pei o upu a le tautali a oe le matua. Talofa e, ua tanoa le lagi e valaau ia Nefunefu, le ipu lea ua tanoa, ae o lo outou alofa tulai ua outou liliu ai le gasetoto o le masina, le mafuli o le la, ma le taape o papa ia Salevalasi, e fai ma lou fofoga fiafia o le aiga o Nefunefu, lea o le a toe solomuli. Faamalo faafetai. Lau susuga i le toeaina, taitai o le sauniga, aemaise i latou uma lava o e na latou faafaileleina le ola faaleagaga o Nefunefu e tulai mai e avea ma ia o se tasi o maasoama i le talalelei. Faafetai. Atonu o lagona faapea lea ua lagona ai le aiga o Nefunefu ma faapea ane, le Alii e, to maia le napeli e 16 manoa, tatou te pepese ma fai viiga i le Atua. Taga, atonu foi o lo outou alofa tulai lea na lagona foi e le faisalamo, ua tautulu o matou ala i le lololo o a outou faamanuiaga, lo outou alofa tulai. Faafetai, faafetai tele lava. Faafetai le Ekalesia i Taga. Faafetai susuga o le au toeaina, malolo penisione, lau susuga Roma, lau susuga Faasavala, ma nisi o lo o susu mai i la outou fatuaiga tausi na outou faafailele ai le teine faasosososo ma le vaivai na sau mai Safata ma Falelatai, a ua outou liliu e fai ma manamea o le galuega a le Talalelei. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, o se molimau puupuu lea, momoli atu ai le faafetai i ai i le aiga i Saanapu, ou te manatu o lagona foi lea o le aiga i Falelatai. Afai o le a matou solomuli, a ou toe afe mai, o le a ou le toe sau i le gafa o le talalelei, ae o le a ou sau i luga o le gafa o nefunefu o le sigano. Manuia le toe sauniga.